Gue kalah berlebih. Kepergok pagi-pagi, lagi ngintipin pacar gue mandi. Gara-gara si Juki, gue jadi emosi. Gondok setengah mati campur keki. Lucunya pacar gue malah kecantol dia. Gue emang bener kali buaya. Juki mana tetangga, buaya kampung gue. Banyak cewek-cewek tergila-gila. Sandi Dul, Sandi Dul. Iya, apa kabar? Itu temen. No, bukan lo. Wah, wah. Dul, Juki, Juki, Juki tadi ngeluh CS gue same-same bawa ojek, ojek, ojek out. Lain sekarang udah jadi biduan, sering tangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan, Juki yang untuk gue yang sialan. Dul, ya datang menang Dul. Keuntungan gue samper juga. Gue emang bener kali buaya. Juki anak tetangga, buaya kampung gue. Banyak cewek-cewek tergila-gila. Balik iba Juki. Juki.